hamjai phaiya. Ang jak tini se hamjai phaio. Sabono hamjagwi phaimani? Rajano hamjai. Rajano hamjagwi. Mane. 49 Samno constituency bwkhasteni Sayakumar Wajaparani lukurok BJP bodolno logi rwi phaimani paithago Samno amchaini BJP bodolrokni tang bwtangrokno nugwi chajakya wngwi kokti salo 12 nukhungni 30 voters BJP bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha hwnwi sawi khwnarikha. Tipra Mothani bana yapharwi lamsogwi naharkha MDC Hongso Kumar Tripura, Tipra Motha Dolai Hangkhorni GS Jagadish Debbarmano khobwi tei kumuni akonsong. Mane khlai, a party no hamjai phaiya, ang jak tini se hamjai phaio. Sabono hamjagwi phaimani? Rajano hamjai. Rajano hamjagwi. Bo bodol tongmani tini tamno yakarwi bo bodol hapai? BJP ni yakarwi mane chwng Tipra Motha hapaikha. BJP tongphuru bo barjao tongmani? BJP bodolo tongphuru nini barjale tamo o tongmani? Ang monotori tongmani. Monotori. BJP tongphuni ang monotori tongo. Prothom BJP phaiphuni ang monotori no khlaio. Emong wngkha de Sayakumar Para. Karon ang BJP tongphuni monotori khlai tongo. Se monotori khlai tongmani dai se. Tma hinba nungjakha kaisa iro twini problem. Kintu aro kwrwngsa nungni kaisa problem. Se nuk dai tma wngkha. Ei je dol bodol bukti khe mane eki dol, eki dol phabo nijeni kokno khnaya bukti khe baksa kla o dol sini tongo rang chanai rok. Bo 20,000, 25,000 kiya, wngkha nungni rang chalai laiyo. Kintu chalai thani de baksa kla bukti hai wngkha kaisa sini Sayakumar Para go twi onek bosor cholekha tabuk twi bisto obostha kharap. Kintu twini bagwi jodi ba sasong khai khlai kaisa bo kintu twini bagwi le kaisa bo kwrwi. Aro school ni bagwi master kom, oboni bagwi sasong nai kwrwi. Engkhle bar bar sai nai jaga, onek jaga o chini Sayakumar Para o emon obostha wngwi tongo, twini bagwi ek number, school ni bagwi master kom, obo kuno wngya. Tma hinba baksa obo khlainai khlainai saise kuno kisu khlai jaya. Engkhle tabuk ebare ang naikha je, rega je, jeta cholemani, rega cholemani bo, emon ta chwng, ero tabuk BJP phainai no bango. Bwrai khe himba je naimani, ei je eki dol khlai phapo, baksa bukti khe tma khlai kha, aro oi je neta neta her her khlai double chakha, bini bwsano bo double rwkha, 15 hinkhlai 30 chakha, he, bo bo chakha 30, obo hai khe baksa khlai BA BA bo nugo onek chini poribar mane kulung sa wng tongo, obono khlai naijaya nungjaya wng tongo, he, oboni bagwi dukho twiwi, ei je baksa dol khlaimani thwio, BJP dol khlaimani thwio, kintu soman khe rwjaya, soman khe maya nangjaya. Tamani bisingo bo, bo khlai bana 30 khlai 30 chakha, baksa khlai 15. Baksa khlai bo regani rang se maya 2-3 mas kargwi obo hai khe demand chaya pho, tma chaya pho, nini obo wngya pho hai khe wng tongkha. Oboni dukhu twiwi, regani dukhu twiwi, abo nungni bo kaisa tongo problem. Nungni khlai tma wngkha, keu jono khlai bo double, jemon dhoro sema majak, 2024, oi je 2018 no hoite suru khlaiye nung mai tongo, oi se bo khlai tma wngkha, ei je double double lanani bagwi chwlani nami pai khlai, bwrwini ame. Abono khlai bo tma wngkha, baksano saka, nono ai khe double nuk rwnai, se double nuk rwkhlai, kintu poroboti norang ma rwnai. Jono, jodi ba nuk ma kha hinkhlai. Obo hai bo demand khlaiye, khlaiye, onekta mane jiu tek, jiu tek khlai lekha. Bisi duya kho jiu tek khlai mani. Hengkla ang himba je, e sob obo hai khe jara rang char mane, puisa char mane khlai se nongno jiu tek, nong jiu tek khlai ma. Ero tabo onek jon tongo asta nung maya kho. Emon obostha kharap rok wngwi tongo kintu bo chejak ya wngwi tongo. Kintu ba eki sori dol BJP dol no khlai tongo kintu obo hai bo chejak ya phujak ya. Aboni dukhu twiwi chwng mane tabuk Tipra Mothago. Karon chwng buma bwsani lama no ma hinchinai, karon obtwi hai khe chwng phanjai tongwi chwng wngya. Aboni bagwi obono ani dukho. Nini yaktwi bwswk nukhungni bwswk voter phaikha tini? Tini wngkha de 12 poribar, total 30 voter, onek joni char voter kago, tin voter khiye total miliye. Chwng ar phainani nai tongmani baksa khlaibo chwng to huk khlainai rok, kintu supainani tini onek prochur prai kom se kom 60 hoite 70, 80 voter, ebong poribar 30-40 poribar khiye supaina nai tongmani baksa emon je kamni bestobni bagwi bak tini join phaini sathe sathe phaija maliya. Oboni bai tini total wngkha je 12 poribar 30 voter kha. O chwng obono tini jeng phabo, jeng phabo kaisani kwnwi je malai mani chwng ei ro chwng Tipra Mothago chwng tini jogdan. Sir, tini bo thaio tini lamsokma panda. Tini 49 Samunu assembly ni antargoto North Longtrai BC, Samuno RD block. Oro tini Saya Kumar Rajapara Longtrai BC ni. Tini oro 12 family, tini 30 voter. Tini leader Mohan Tripura ebong Gon Tripura ni netritwe chwng tini oro birat sara mankha. Chwng 12 family borok kokya. Ei 12 family ang mone khaikha tini 12,000 vote Uttor Longtrai ani phai tongo. Karon bekti bishesh, bini borok ekta probab tongo, kaisa kok tongo Kokborok bai. Murkho 100 jona bai sorgo thangphano kuno santi kwrwi, pondit bai panch jon patal tongphano kaham chini borok rok sago. Ang mone khaikha tini Saya Kumar Rajapara o je borok phainai, obo ani genuine, obo ani prokrito. Ebong jebhabe tini aro 40 poribar phaini himani borokni khuktwi norok khna khna. Borok tini chawni adda nok rwnai, bwrwi kaijia phano nok rwnai, bibhinno prolobon phano borok phai maliya. Ebong tabuk Bhadra mas, bongni kam bo jora aro phainai. Oboni bagwi kuno tension kwrwi Tipra Motha BC chwng Uttor Longtrai ponchayat khlainai. Sir, norok Tipra Motha BJP hapang naikolmani bisingo bo tini aswk bonchitono twiwi BJP no yakarwi Tipra Motha bana romphaikha. Borokni naharmung nini bwkhaktwi khlaiwi, tamo tamo samungrok khlaijakna rok. Naidi, ang poilano sanai. Tipra Motha bai BJP tabukbo chwng soriddo. IPFT, BJP, Tipra Motha chwng ekta tripatik chukti hai khlai chwng tinta dol ekta abo tongmani. Kintu chwng jokhon borok bai haphuru ang sajiya je ani 5 nong ADC ni elakani jara Tipra Motha khainai rokno nuk ta rwdi. ADC elakani 5 nong ADC ni jara o Samno Bidhan Sabha ni jara gorib rokno rega mankha khe rang tisai ladi, o kono to ang saya ble na. Chwng to santi sompriti se chukti khlaio. Chwng development khainani bo se chukti khlai, kintu development no khorbo khlaio. Kuno jaga development khlaimaya contractor phaikha khe negotiation tobo khe 10% rang lago. Borok saka gorib borok rokno rega je taking khaikha khe 25,000 taka ma rinai, nok rwkhe rang ma rinai, obono Tipra Motha borkhasto khlai ebong somorthon khlai. Oboni bagwi Tipra Motha, BJP, Congress oboni chwng kebono chwng bektigoto kebo bai sotru kwrwi. Chwng nitigoto se sotru. Chwng nitigoto lorai. Borokni niti chaya chwng birodita khlai, o ses kok. Sir, phainai TTADC chongmari to bwskang phai tongo 2026 ni bisingo, sir. Abono rwgwi, tai nini o amchaio obo hai khe kha dujak ba phainai, obo hai rok le bobo hai khe nuhur, sir? Ang tini poriskar sanai, agami TTADC nirbachon phai tongo ebong village committee bo phai tongo. Village committee nirbachon bo Tipra Motha joy wngnai ebong ADC nirbachon bo Tipra Motha kwplai wngnai, ADC prosason bo achuknai. Ebong 2028 nirbachon no BJP Tripura rajyoni ekdom muse thangnai. Poriskar kok. Borok goto Bidhan Sabha nirbachon no bahai khe sorkar phaikha, o Bidhan Sabha kendro bahai khe jitikha, MLA jitikha. Obo poriskar twi hai wngkha. Bua voter, Bangladeshi, jara Bangladeshi ni new voter phainai rok, borok rangni madhyome bibhinno prolobon khlai chini borokno obabni sujog lagwi, o sikhitoni sujog lagwi rang poisa bai tini oro aro phainani kok tongmani chuwak khai phaimaliya. Mangso pai charkha, bwtwi kisa khanwi tongkha. Kaje sob somoi chini borok obo hai bul bujiya. Ang poriskar sanai tini Tipra Motha agami dino bo sorkar achuknai Tripura rajyogo obo Tipra Motha nirdaron khainai. Ebong agami ADC village committee joto Tipra Motha kwplai wngnai. Oboni bagwi BJP rok village committee nirbachon khaiya. Village committee upo nirbachon wngmango, gram panchayat nirbachon wngmango, MLA thwimani Surajit Dotto thwimani nirbachon wngmano, tini puro porishod nirbachon wngmano, municipal council nirbachon wngo, tini ADC nirbachon khaiya, Tiprasa rokni develop naiya, ek kau, 100 kotha, BJP Tiprasani birodhi.